Республикӑра сектӑсен йышӗ ӳсме пуҫланӑ. Икӗ ҫул каялла 33 ушкӑн тупса палӑртнӑ пулсан халӗ кӑтарту икӗ хут пысӑкланнӑ. Вӗсен тӗллевӗ ҫынсен шухӑшлавне улӑштарса хӑйсен вӗрентӗвне йышӑнтарасси. Сектӑсенчен мӗн кӗтмелле тата вӗсен серепинчен мӗнле хӑтӑлмалла? Ҫак ыйтусене ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Сектӑна кӗнӗ ҫын тыткӑна лекнипе пӗрех. Вӑл малашне унӑн саккунӗпе пурӑнать. Хӑйне хӳтӗлекеншӗн чура тем тума та хатӗр. Секта ертӳҫисемшӗн тупӑш илесси чи малти вырӑнта. Хӑйсен ӗҫ-хӗлне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫутатма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Урамра тӗрлӗ хут сараҫҫӗ. Ҫемьене сыхласа хӑварас, ачасене воспитани парас, сывлӑха ҫирӗплетес тата тӗрлӗ инкекрен хӑтӑлас енӗпе пулӑшу пама шантараҫҫӗ. Библи вӗрентӗвӗн темисемпе мероприятисем ирттерес пирки хыпарлаҫҫӗ. Анчах хӑйсене секта тесе нихӑҫан та палӑртмаҫҫӗ. Свидетели Иеговы, Ольга Асаулякӑн тӗн шкулӗ тата Ясно вӗрентӗвӗ пӗрлешӳсем халӑхра уйрӑмах сарӑлнӑ. Шупашкарта сектӑсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пынӑран вӗсен серепине лексе шар курнӑ тӗслӗх те сахал мар. Хӑшӗ-пӗри хваттерӗсене сутса ярса пурӑнмалли кӗтессӗр тӑрса юлнӑ. Теприсем темиҫе ҫул пуҫтарнӑ укҫана секта ертӳҫине кайса панӑ. Ҫакна шута илсе икӗ ҫул каялла Шупашкарта ятарлӑ центр йӗркеленӗ. Унӑн тӗллевӗ республикӑра сарӑлнӑ сектӑсемпе кӗрешесси тата унта лекнӗ ҫынсене пулӑшасси. Центр председателӗ Сергей Федоров секта пӗрлешӗвӗсене ӗрчеме чи малтан услови туса памалла мар тесе шутлать. Семинар ирттерме пӗрлешӳсем чылай чухне пӳлӗмсем е ҫуртсем тара илеҫҫӗ. Вӗсене кӗтеспе тивӗҫтерекен организацисен уйрӑмах тимлӗ пулмалла, документсене тӗрӗслемелле, мероприяти тӗллевне тӗпчемелле. Ҫавӑн пекех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен, вӗрентӳ учрежденийӗсен пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Вӗсен усал ӗҫӗсем пирки радио, телевидени урлӑ пӗлтермелле, хаҫат-журналта пичетлемелле. Сектӑсем обществӑшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ыйтупа уйрӑмах влаҫ органӗсен ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Федераци тата регион шайӗнчи саккуна ҫирӗплетме сӗнчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.